apèl Tiapwin, mi apèl ali minis péi. Li lé voyèr, li vèy rienk lé ki demoun. An plis ke sa, li moukat réyoné. Li koné pa fé in mali. La li vé èt éli. Li sra difisil pou li gingn in plas dan la méri. Li lé jalou, bann demoun i gingn RMI. Avèk fanm sèl, sa la pou trakas son tèt. Mésyé Tiapwin, si li lété lo mèr Sin-Pièr, li noré fé travay son bann militan. Parèy lésklavaj, mèm lo samdi, mèm lo dimansh, li noré fé travay azot. La fason li koz si radio, i romark sa lé in boug mwaloki. Na plin demoun dan la vil Sin-Pièr, la plipar la poin travay. Zot i gingn in ti moné RMI, i soulaz azot. Mésyé minis péi, li lé pa dakor avèk sa. Li préfèr nou sava volé pou li gingn fé son makro si radio. Mi rapèl in mèrkrédi, anviron 3 èr aprémidi, moin té sort Sin-Lwi, moin lété i sava Sint-Roz. Si lo pon la rivièr dabor, lavé plin demoun, lavé zandarm té pou fé la sirkilasion. Moin la ariv pli dovan, moin la bord mon loto, moin la sort déor, moin la trouv in mésyé. Moin la domann ali kosa k la arivé. Li la di in boug anlèr lo pon la sort dan fon. Moin la vèy zandarm té oi pa moin. Moin la pas an kasèt sou lo pon. Moin la dobout dési in kap. Moin la vi lo boug té mor dan fon. Lavé ponpié, lavé zandarm. Banna té dobout koté lo kor. Zot té apré atann lélikoptèr pou fé mont lo kor lo boug. Kan lélikoptèr la arivé, mésyé Tiapwin lété prézan. Li la téléfone in radio pou fé pas lo zafèr an dirèk. Li la mal ésplik lo zafèr. Li la di lélikoptèr pou pa touy lo kor. Néna fanm la téléfone lo radio. Mésyé Tiapwin la gingn moukata. Mésyé Tiapwin, li èm fé tro son konésèr. Sé pou sa demoun i siport pa li. Tou lé zour mi ékout radio, mi antann li la pou kozé. Sak lé pa bon, li moukat bann vièy fanm. Si li kontinié konmsa, in zour kan li sera mor, nora poin pèrsone pou ni vèy son kor. Mèm pou son lantèrman, korbiyar tousèl va amenn ali, va antèr ali konm in zanimo. Mésyé Tiapwin, i fo li arèt kritik demoun. I fo li arèt moukat fanm sèl. Sa sé zot vi privé. Larzan la i sort pa dan son pos. Gouvèrnman i donn azot sa. Parske zot zanfan la poin papa. La kès lé oblizé pèy azot. Si moin té abit dan son kartié, moin lété fini dégrèn son gèl. Parske li okip tro lo ki demoun. Son ki lé sal, li gingn pa souyé. Si li vé zot i travay, di ali kré lanploi proksimité. Konmsa li va gingn anbosh zot tout. Li va arèt moukat RMI. Li va arèt moukat bann fanm sèl. Si li arèt pa moukat azot, ma pran ali pou ropas mon sab. Tiapwin.